otsustasin minna siis jälle Koske vaatama. Nagu seal hotellis sinna Koseni oli tund 40. Aga tegelikult me mind viistas mind see kiiremis edeme. Noh, igatahes, palju veel? 23 minutit. 23 minutit veel. Ega pole lihtne see rolleriga sõitmine, tead. Muidu on äge, nagu vaadata, saad nagu ringi vaadata samal ajal, kus sõidata, aga lihtsalt ma ei tea. Tagumik ja läharjund rolleriga, pigem ikka autoistmega. Siis kui meil sõidab mägedesse, siis läheb üli, ilm läheb nii külmaks ja päikest pole ja vihmapilved. Põhimõtteliselt nagu saare üleosas on see suur vulkaan ja siis põhimõtteliselt seal ümbert on vihmane kogu aeg. Ei ole leinud ju. Ei tea, kus see on. Näitab, et on kuskil seal. Ühtegi silti pole aine. Ühtegi silti pole. See on kohaliku näitest, et kuskil siit peaks minema. No vaatame siis. Oh my god, kui suur! Jaa! Oot, seal on... Karilla või? Nägid või? Aa. Ma kippas. Oh my god, mina kardain lahti. Kippas mingi... No nii 5 meetrit vähemalt ülevalt alla kuskil otsa külge. On nüüd ka suur. Seal on ka. Tule, tule mõisu. Ole niimoodi vaata, mõle... Jah. Noh. Tõtli. Ilm kiskus juba vihmaseks. Ja kuna siin suured ahvid, siis me võtsime mõõgad endale. Elisel on väike beebimõõg, mul on suur. Ja mingid kahtlis püssid paugud on siin. Ja nagu rada ei ole. Me nagu mingid... No ikka täitsa džungel, siit läheb mingi... Siit läheb ka samas. Mingi rada, ma ei tea, me läheb vaatama, kas me saame sinna alla poole natuke. Seal. Koske on seal. Ja siuke rada siit läheb siis.
räpane. Ja päris... Päris äge oli. Jah. Täitsa nuke metsi. Ühesõnaga, ükski app meid kiusama ei tulnud. Ilmselt sellepärast, et kuna siin ei käinud seda riste, siis pole ka neid, kes annaksid kahvidele süüa, mis muudavad kahvid nagu julgeks ja agressiivseks ja selliseks, kes parastavad asju. Mängin tokiga! Näe vä! Nüüd poolteist tundi sõidame tagasi hotelli. Rohkem sõige. Ja tegelikult homme me plaanisid see mingi kahe tunnine rollari sõid. Aga homseks lubas ka vihma. Nii et me ei teagi, äkki peaks üle hundis ette sõid. Kõdas see oli 100% väärt, aga see pooleteist tunnine sõid. Päris cool oli siin ikka. Nägime suuri ahve ja ägedad koske ja... Ja see me täiesti üksi nagu olla. Siin tundub, et on mingi vaarika võõsas kasvab. Siin on mingi vaarikas. Ma ei saa kätta seda vaarikat. Siit välja. Täiesti lõppa. Nüüd on pigem on mingi vaarikas või meekka. Oh my god. Parem oleks, et see poleks mürgi, Mari. See on päris varm, et kellegi ajas peab läbi tulema. Mung! Kõnu! Visi, visi, visi! Ja kordab. Ta pimmi juurde. Tere pilt! Siis pilvedes. Eile me ei teinud mitte midagi, sest Elisel oli kõht veits korrast ära. Ja vihma ka lubas. Lubas vihma. Ja siis see põhimõtteliselt terve päev passis motellis. Korra käisin päeval, tõin mäkki süüa ja õhtul käisime söömas. Aga muidu ei teinud mitte midagi. Aga nüüd täna hakkasime mingi kaheksast hakkasime sõitma äkki või? Võimest kaks tundi sõitsime siia mägedesse. Väga palju pilvi on siin ja väga midagi näha pole. Või noh. Siis oli kui tulime. Jah. Vahepeal on selgem natuke. Siia sõita oli päris külm. Ja väga palju ahve oli tee peal. Lahetaust on siin. Mõtlesime, et vaatame, kas me saame sinna mäe otsa matkata. Et mingi väga head rada siit küll ei lähe. Aga tundub, et inimest on käinud siit. Nii et kuigi siit on juba päris hea vaade. Aga lähme proovime üles minna. Vaatse reski. Korralik džungel ikka. Ma ei tea, kas see...
tee lõppes ära järsku, nii et peame tagasi minema. Me lõpuks jõudsime hotelli. Mis nii läbi? Tahanem kunagi vist rolle istme veel istuda. Kannikad on nii valusid. See ei ole hullik. 2,5 tundi põhimõtteliselt järjest. Ja see on kõrva augud ka täis. Põhimõtteliselt täna sõitsime mingi 5 tundi istusime vähemalt roller peal. Aga... Päris lähe oli. Joo. No, palun loe! Mis läheb tohtri Mano? Tu küsis, mis iga, mis näutes kiilt tohtri tiigil on täveste katski. Mis juhtu? Mis liidrine viin saatu asfaldi peale purus?